oqo bau vakatudaliga toka mai kina. Vei kemuni tale ga, eda na qai sarava tale tiko ga na Facebook, ena vica tale tiko ga na action chorus. Ia, ena sa na sarava ga o ira era sema mai na Facebook account, na Masu Ga Ministry Vocals, ka vaka kina na Methodist page in, Methodist Church in Fiji, kei na Kuku Methodist. Yakavi nikua sa sureti iratou mada ga na Masu Ga me na dua me na imatai ni nodratou sere, na ika15 ni sere. Sere levu ni lotu Wesele, na ika15. Vakavinavinaka eratou sa tiko na veibuni ena siga levu nikua, da vakavinavinaka tiko kina. Busena kei iratou na makubuna, da vakavinavinaka ni ratou tiko ena yakavi edaidai, sa dabe tiko, totoka tiko na draki e vakarautaka vei keda na Kalou ena yakavi nikua. Na vakalevu sara na sere, sa dua na noda masu. Kemuni sa neimami Kalou levu, na Tamai keimami vakalomalagi. Kalou vinaka, na Kalou dina, sa tekivu dreko malolo, sa tekivu kala sobu na matanisiga ena wase ni vuravura oqo. Keimami sa marau ni keimami sa yacova tiko mai na ka e vakatokai na Christmas Eve ena 2025. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ni sa dau yakavi ni Christmas Carol, me ra seresere wavoki, me ra matataka kina na matai ni matasere ka tadu mai lomalagi, ka tadu mai ki na vei iratou na ivakatawa ni sipi ena matai ni gauna, ka ratou mai sere, era kaya, sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Keimami sa marau na yakavi nikua, neimami Kalou, ni sa vakarogo tiko na vanua o Nailogolaba, vakakina na vei ira era tu ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, na live stream. Ena yakavi edaidai keimami sa cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa yacova mai na yakavi ni dau namaki mai ena loma ni yabaki. Vinaka vakalevu na Kalou na bula, vinaka vakalevu na veimaroroi, vinaka vakalevu na veika talei e vuqa o ni sa vakayacora vei keimami me yacova na yakavi nikua. Kemuni sa neimami Kalou, keimami sa nanuma me keimami lagalaga sere, vakacaucautaki kina na yacamuni, vakadewataki tale ga kina na italanoa ni tukutuku ni siga ni sucu vei ira kece ga era sema tiko mai na yakavi edaidai. Sa masu ni na yaco na veivakalougatataki vei ira vakayadudua, vei keimami kece ena yakavi edaidai. Se vanua cava era sema mai kina, se draki ni bula cava era sema, era tiko kina ena gauna edaidai, kemuni saka na Kalou, nomuni vakacegu ena sobuti ira ena yakavi edaidai. Qo saka na masu sa cabo vei kemuni ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu sa veikidavaki tiko kina ena yakavi nikua ena nodratou seresere na Christmas Carol na Masu Ga Ministry. Ka da vakavinavinaka ni ratou seresere tiko vei keda ena ilakolaba ena yakavi nikua. Na matasere sa lakova oti mai na veivanua e Viti, mai Rotuma, vei ira na Idia, era sa lako curuma mai na veiyasai Viti na nodratou lagalaga sere voli. Ia ena yakavi nikua eratou nanuma me ratou lagasere vei keda ena yakavi nikua. Na sere e vauci keda vata na veisoqosoqo lotu yadudua, keda kece na veimatatamata, dau vauci keda vata na sere. Ia ena yakavi nikua au veikidavaki tiko yani ena itikotiko ga ni lotu, itikotiko ga ni vagalala, neitou itikotiko ga e Kenani. Ena yakavi nikua ni bula vinaka sara na gone turaga na Tui Kuku, na Vunivalu. Ena yakavi edaidai. Ka nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko na radini, na vuvale mai Australia ena yakavi nikua. Ni bula vinaka sara na vuvale vakamatanivanua, radini kei kemudou na gone, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai, vakakina vei kemudou na masi ni vanua ena veimataqali duidui, dou sa vakatawa tiko na dela ni vanua ena gauna oqo. Au kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi nikua. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena, na Yalo Tabu. Kidavaki kemuni tale ga na lewe ni vanua, na ilakolaba. Kidavaki kemuni tale ga na veimatabure vakaturaga, Kubuna, Burebasaga, Tovata, vakakina na veimatanitu e tolu, sa kidavaki kemuni ena yakavi oqo. Vei keda na sa tiko voli ena ilakolaba. Sa vakabula tiko ga na itikotiko ni lotu, na italatala ni lotu Wesele, na ivakatawa, kemuni kece sara na ivavakoso lotu, ni bula vinaka saka. Sa vakabula tale tiko ga vei kemudou na noqu itokani na italatala ni veisoqosoqo lotu. Ni bula vinaka saka ena yakavi nikua, vakakina na nomuni soqosoqo lotu, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece ena yakavi nikua. Nuitaka na lagalaga sere ni Siga ni Sucu, Christmas Carol, eratou lagasere tiko kina, eratou na masu ga ena vukei keda ena yakavi edaidai. To all of you who do not understand Fijian, I would like to take this time to welcome you, to greet you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And I believe that the Holy Spirit will convey our message. Our carol singing will entirely be in Fijian, and I hope that the singing of the Masu Ga will enhance your faith, your belief in Jesus Christ. We pray that the mighty power of the Holy Spirit will dwell also in you, in your heart, this evening. We call it Christmas Eve. Vei keda kece ena yakavi edaidai, sa sureti iratou tale na Masu Ga me ratou sa laga vei keda na sere, na Siga ni Sucu, gauna ni marau. Na Siga ni Sucu, gauna ni marau. Gauna ni marau na gauna ni Siga ni Sucu, na wekaqu. Kevaka e dua e sotava tiko na dredre ni bula, dua e sotava tiko na leqa, na tagi, na yaluma, na lomaocaoca, na wekaqu, na Siga ni Sucu e siga ni marau. Da marautaka kina ni sa veivakabulai na Turaga o Jisu. Kakua ni o marautaka cala na Siga ni Sucu oqo ena mateni, ena lasa ni vuravura, e marau cala ya. Na marau dina, lako ga i lotu, lai sere vua, masu vua. Ya na marau dina vua na Kalou. Ke o rawa ni vakasausau na vanua o dabe tiko mai kina qori, mai vale, se vanua cava o tiko kina, vanua ni cakacaka, sa nuitaka ena yakavi nikua ni rawa ni vukei keda na sere oqo. Ke dua e bikai, tavutu, tao, rogoca mada na sere oqo. Siga ni Sucu, gauna ni marau. Na siga ni sucu gauna ni marau, riri tu na kena lali. Rogoca leqa kei na serevu, rogo yawa tale. Siga ni noda marau, lali, qiri lali, lali ni marau. Qiri lali, qiri lali, qiri tiko ga. Qiri lali, qiri lali, qiri lali, qiri sa, qiri lali ni marau. Na siga ni sucu ga na ni marau. Na cona veivinakati. Cakavoui kina noda veikilai veiwekani nuikaikai. Lolotaki ga mai li ni na yaco vakaidina mai. Veilomani kei na sautu ena sucu nei Jisu. Qiri lali, qiri lali, lali ni marau. Qiri lali, qiri lali, qiri tiko ga. Qiri lali, qiri lali, qiri lali, qiri sa, qiri lali ni marau. Sa totoka tu na draki edaidai. Sera tu na kalokago. Mai Peceliema koro lailai ga, rogo e vuku i Jisu. Raica sa buroro mai na loloma kei na sautu, gone yalataki sara ena inaki vakalou. Qiri lali, qiri lali, lali ni marau. Qiri lali, qiri lali, qiri tiko ga. Qiri lali, qiri lali, qiri lali, qiri lali ni marau. Qiri lali, qiri lali, lali ni marau. Qiri lali, qiri lali, qiri tiko ga. Qiri lali, qiri lali, qiri lali, qiri lali, qiri lali ni marau. Haleluya, haleluya, qiri lali ni marau. Ena siga ni sucu oqo. Na wekaqu, na siga ni sucu, sega ni qai sucu ga o Jisu matai ni yabaki sa caka nona siga ni sucu. Siga ni sucu, sega ni sa yabaki 21st o Jisu me caka, e sega ya. Sa levu na kena veiba, sa levu tiko era kaya, sega ni dodonu me vakananumi na siga ni sucu nei Jisu. Ia au via kaya ni dodonu me vakananumi, na vakananumi ni sucu nei Jisu a qai mai tekivu mai Roma. Ena lotu vaKarisito taumada ni oti e 336 AD. Ya na after death nei Jisu sa qai mai tekivu na siga ni sucu, ena kena tovolei me vakadrukai na solevu era dau cakava tiko na tawa lotu vaKarisito, era qaravi kalou matakau, na pagan worshippers. Ena gauna oya ni ra dau qarava tiko na Sol Invictus, na nodra solevu celebration ena ika25 ni Diseba. Ia o ira era dau solevutaka tiko o ira na rarama ni matanisiga. The rebirth of the sun god. Koya na kalou matanisiga. Era dau vakananuma tiko na gauna ya ni o koya e kauta mai na rarama ena gauna ni butobuto. Ia, o ira na lotu vaKarisito era qai bucibucini ena gauna ya, oti e 336 na yabaki ni mate o Jisu, me ra sa cakava kina na siga ni sucu baleta me vakamalumalumutaka, ni rogoca vakavinaka. Levu na kena vakavakadewa sa tiko qo, me vakacacana na siga ni sucu. Me tukuni kina ni sega ni dodonu baleta ya nodra solevu na tamata talotu vaKarisito, e sega. Era a qai cakava na lotu vaKarisito me rawa ni vakamalumalumutaka na ilea ni kalou matanisiga e kauta mai na rarama ki na butobuto. Me ra vakamalumalumutaka, me ra kaya, o Jisu Karisito na rarama kei vuravura, e sega ni matanisiga. Jisu, ka kainaka o Jisu ena Joni 9:5, niu sa tiko e vuravura, au sa rarama kei vuravura. When I am in the world, I am the light of the world. Koya mai caka kina na siga ni sucu ena dua na vakasama ya, me vakamalumalumutaka na nodra qaravi kalou matanisiga, me sa rokovi ka dokai ko Jisu. Ka dua na kena ivalavala era dau cakava, Christmas carol, Lagalaga sara ni siga ni sucu me vakadewataki kina vakatotolo na italanoa ni sucu nei Jisu. Ia na ikarua ni sere eratou na lagata ena yakavi nikua na masu ga, sa i koya na Ra Sere mai Lagi. Na imatai ni siga ni sucu a lako mai kina na matasere mai lomalagi. Ena Luke 2:13, 14, 10, 14, era sa qai sere ka kaya, sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Kemuni saka na veiwekani, qo na qaqa ni sere e kau mai lomalagi. Ia na qaqa ni sere qo e tu kece ena veiqaqa ni sere kece. Lotu vaKarisito edaidai, eratou na tolu na ka qo e davo koto e loma. Ia na matasere ya e kainaki ni sere oti ga ni siga ni sucu, sa volai ena iVola Tabu, tikina e 15, a ra sa lesu tale ki lomalagi. Sa dua na ka talei, sa tomana tiko ga qo na Lotu Wesele na lagalaga sere siga ni sucu, me ra vakatakila tiko kina ni a caka na lagasere ena imatai ni siga ni sucu. Da sa na rogoci ira tu mada na masu ga ena yakavi edaidai, Ra Sere mai Lagi. Ni na oti qo eda na sarava tiko e dua na action chorus. Aleluya, Jisu na Tui lia tamata mai vuravura. Da vakavinavinaka ni tou via seretaka tiko nikua ni a lia tamata mai na Kalou. Kila tiko ni so na matalotu lelevu e tiko qo i Viti, era kaya tiko ni sega ni rawa ni mai sucu na Kalou. Sega ni rawa ni lako mai na vuravura ivalavala ca qo na Kalou. Ia o keda na lotu vaKarisito eda vakavinavinaka, eda vakasausau, eda vakaaleluya, eda vakaemeni kina. Ni rawa ni da kaya tiko, yes, God came into this world to save the whole world. Ia na ka e kauta mai na Kalou o Jisu Karisito, na Luve ni Kalou, eratou seretaka tiko ena bogi nikua. Sa vinaka, da sa na sarava ena bogi qo, vei kemuni na sema tiko mai na live stream, na nodratou meke na makubuqu ena yakavi nikua. Qiria na lali. Meda qiria tiko ga na lali ni marau ni siga ni sucu. Saravi iratou mada na makubuqu ena yakavi edaidai, me dua mada na nodratou meke vei keda. Io Turaga Jisu. Haleluya. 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 Da marautaka vata. Na wekaqu, kevaka e dua e vakarorogo tu mai, dua e sema tu mai live stream ena yakavi nikua. Au nuitaka ni na yaco yani na vakacegu ni noda Turaga Jisu Karisito ena marau ni siga ni sucu vei keda ena siga nikua. Kevaka o mani o dreketa tiko e dua na icolacola bibi, se cava na ka o vakananuma tiko ena siga nikua, bibi vei keda meda na sotavi Jisu na noda Turaga. Sa vinaka. Na nodatou sere na masu ga ena yakavi nikua, na kalokalo ga. Na kalokalo ga, eda kila tiko na kena italanoa ena Maciu wase 2. Ia ni sa sucu ko Jisu mai Peceliema i Jutia, ena gauna sa tui kina ko Eroti, raica eso na tamata vuku mai na tu i cake, era sa lako mai ki Jerusalemi. A ra sa kaya, vei ko koya sa sucu me nodra tui na kai Jutia? Ia keitou a raica na nona kalokalo mai na tu i cake, ka keitou sa lako mai me cuva vua. Eratou a raica mai na kalokalo mai na tu i cake, ratou sa lako tiko mai qo me ratou mai cuva vua. Ia eratou na laga tiko vei keda na masu ga nikua, na kalokalo ga. Kila na wekaqu, qo na vuna meda na vakananuma kina na siga ni sucu qo, baleta e sega tale ni dua na tamata e vuravura e dua na nona kalokalo ni vakarau sucu, e sega. Jisu duadua ga e vakalokalo ka tukuna kina na itukutuku mai lomalagi ni dua na gone e sucu. Tou kaya na tamata vuku, keitou a raica na nona kalokalo mai na tu i cake. Au nuitaka ni da na raica na rarama levu ni Turaga o Jisu ena siga ni sucu qo. Au sa sureti iratou na masu ga ena ikatolu ni nodratou sere ena yakavi edaidai. Dusi tu sa sucu ko Jisu, mai cuva ki vua, na Tui Tovagara. Sa sucu mai me bula ga, sa nona na lewa. Ni soqota tu na wasawasa levu Lomio. Na cagi ni malumalumu, dusia tu vei au. Sa bula ga sa yaco mai me nona na marau. Ni soqota tu na wasawasa levu Lomio. Na cagi ni malumalumu, dusia tu vei au. Sa bula ga sa yaco mai me nona na marau, me nona na marau. Sa sucu na Tui o Jisu me noda na marau. Sere ka tarava oqo na sere Joy to the World. Joy to the World. Na nanuma meu wasea na tikina ni Volatabu na Aisea 9, ena tikina e 3. Ni sa vakalevukataka na matanitu, ni sa vakaikuritaka na nodra marau. Era sa marau e matamuni me vaka na marau ni sa cava na yabaki. Marau ena yabaki vou, sa tukuna tiko o Aisea na parofita, ni na yaco mai na gone oqo e kauta mai na marau. Ia na marau levu ena kauta mai na vaka ga ni sa cava na yabaki. Eda kila na marau ni sa yabaki vou, sa vakarau yacova tale ga yani oqo. Ia na marau ya, kena levu, na kena totoka, na kena talei, au nuitaka ni da na marautaka kina na sucu nei Jisu. Kila na cava? So dau siga tale nona rarawa. So era mavoa na mateni ena bogi, me qai mataka ni mataka era mavoa, na veivala e vakayacori tu. Ia e dodonu me yaco na marau. Au nuitaka na noda veivalevale na siga ni mataka ena dau basika kina na marau kei na reki e vuabale ki na noda itikotiko, baleta ni sa sucu mai na noda iVakabula. Meda laga rogoci iratou tale mada ena yakavi nikua na sere Joy to the World. To all our listeners, the Masuga Ministry vocals will sing a carol about joy to the world. Jesus Christ's birth brings joy to all the people of the world, all the nations, all languages. Jesus Christ brings joy to all of us. We believe that the joy of Christmas will enrich your soul, your body, your mind today, because His coming to become our Savior, our Redeemer, our Lord Jesus Christ. We must be joyful in receiving Him as our Savior. Let's hear the Masuga Ministry vocals tonight. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. No more let sins and sorrows grow, no thorns infest the ground. He comes to make His blessings flow. He rules the world with truth and grace and makes the nations prove the glories of his righteousness and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders, and wonders of his love. Io, na reki e kauta mai na Gone Turaga o Jisu ena sega ni vakamacalataki rawa. Sa vinaka, sa sureti iratou na gone me ratou mai meketaka na ikarua ni nodratou meke ni siga ni sucu ena yakavi edaidai. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding with all its good cheer. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Vinaka na vakanuinui vinaka, well wishes of Christmas 2025. Eratou meketaka tiko vei keda o ratou na gone ena yakavi edaidai. We wish you a Merry Christmas. Na ilogolaba, na itiotio vakaturaga kei na veivuvale kece sara, veisoqosoqo lotu, na well wishes e lako tiko yani ena vuvale Kenani ena yakavi edaidai vei kemuni kece. We wish you a Merry Christmas 2025. Sa vinaka na sere ka tarava vei iratou na masu ga ena yakavi nikua, Sa bogi ka vakanomodi. Sa bogi ka vakanomodi. Au nanuma meu wilika vei keda na tiki ni Vola Tabu na Luke na kena wase e 2 ena tikina e 8. Sa so na ivakatawa ni sipi ena vanua ko ya, era sa tiko mai na vanua veico, era veivuke me vakatawa na sipi ena bogi. O ira na ivakatawa ni sipi era tiko voli ena buto ni bogi. Qo na cakacaka dau beci tu ga qo. Vei ira na Jiu, qo na iotioti ni cakacaka me cakacaka kina e dua. To become a shepherd. Me lai vakatawa sipi. O ira dau beca sara ga ya. Ni na raica na gauna sa mai, sa biu laivi kina o Saula mai na nona itutu vakatui. Kila tiko ni a qai tukuni vei Samuela na parofita, lako vei Jese, lai raica e dua na luvena e tiko mai kea, meu lumuta mai me tui. Lako yani raici iratou na sotia, o iratou na luve i Jese, eratou sotia kece. Lai raici iratou na kena rairai vinaka, sa nanuma o koya me lumuti Iliapi. Tukuna na Kalou, sega, au sega ni raica na sau o yau. Au raica tiko na loma ni tamata. Raici iratou kece, sega. Tukuna na Kalou, sega. Not them, not them. Sa qai taro Samuela na parofita, Jese, E dua tale na luvemu e tiko. Qai vaqo o Jese, e dua ga sa vo. Ia, rogoca. Ia, o koya e vakatawa sipi. Me tukuna vei Samuela parofita, no use. No use. Sini ga ni tiko na itutu qori, baleta o koya vakatawa sipi tiko. Qai tukuna o Samuela parofita, kauti koya mada ga mai, kauti koya mai. Ni gauna e lako mai kina ivakatawa ni sipi qo, sa qai tukuna na Kalou, qori. Koya na ivakatawa qo. Qo e dua na yavu e lako mai kina, ka rairai beci tu na vakatawa sipi, e lako mai kina na itukutuku mai lomalagi vei iratou ena cakacaka beci qo. Rairai o beci beka e loma ni koro. Rairai o biliraki. Rairai era sega ni kauwaitaki iko. Na wekaqu, Jisu mai sucu baleta e kauwaitaki iko mai. Kauwaitaki iko. Nanuma tiko, Mosese vakatawa ni sipi. Eparama vakatawa ni sipi. Aisake vakatawa ni sipi. Jekope vakatawa ni sipi. Tevita vakatawa ni sipi. Jisu, o yau na ivakatawa vinaka. Koya tale ga na ivakatawa ni sipi. Ia, ena yakavi nikua, koya na bogi buto, butobuto ni bogi, eratou vakatawa tiko ga, eratou yadra tiko ga. Kalougata ni siga ni sucu qo, kevaka eda yadrava, eda vakatawa tiko, me tadu mai, me vakatadumatataki ki vei keda na sucu nei Jisu. Sa dua na kena vakatadumata sa lako tiko yani qo. Christmas Carol. Me yaco yani vei iko na kena itukutuku mai vale, mo kila ni a sucu dina ko Jisu me baleta na noda ivalavala ca. Sureti iratou na masu ga ena yakavi edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko na yakavi nikua, sere totoka eda rogoca tiko ena Christmas Carol na yakavi nikua. Sa levu tale tiko ga na Christmas Carol na veivalelotu ena yakavi qo. Au sa vakabula tale tiko ga vei kemudou mai Santa Rosa, vakakina mai Sacramento ena yakavi edaidai, na ivakatawa mai Santa Rosa, vakakina mai Saioni Methodist, Santa Rosa Methodist Church. Dou bula vinaka ena yakavi nikua na ivakatawa, vakakina mai Montgomery, First United Methodist Church, ka vakakina Cannonville Methodist Church mai Santa Rosa. Dou sa bula vinaka. Vakakina mai Sacramento, na vuvale i Sai, ni bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua ena Christmas Carol, vakayacori tiko qo ena noqu itikotiko e Kenani, ena vanua vakaturaga e Nailawagalaba. Ni bula vinaka saka, keimami sa vakabula tiko yani, tu vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka tiko ni da sa rogoca tiko na sere mai Lagati vei iratou na ivakatawa ni sipi. Na sere ka tarava, na ika18 ni sere, na ivakatawa era tu, na sipi moce no, sa qai voliti ira ga na iserau ni Kalou. Era tiko voli ga na ivakatawa, sa basika mai na agilosi. Mai tukuna vei iratou na itukutuku vinaka ena tikina e 10 na Luke wase 2: Dou kakua ni rere, raica, au sa kauta mai vei kemudou ena siga oqo ena koro i Tevita, na itukutuku vinaka ni sa sucu vei kemudou ena siga oqo ena koro i Tevita na iVakabula, na Karisito na Turaga. Ya na ka e mai tukuni vei iratou. Kena ibalebale, siga ni sucu, e lako mai kina na dauvunau mai lomalagi. Siga ni sucu, lako tale ga mai kina na matasere mai lomalagi. Kena ibalebale e vakayacori ga na lotu ena siga ni sucu. Na wekaqu, eda sa vukica na siga ni sucu. Qo tale ga na vanua era toka kina na imatai ni gauna ka caka kina na siga ni sucu. A caka ga na lotu, 12 na kaloko ni bogi, mataka lailai, loma ni siga, era wili Vola Tabu, Luke 1 kei na 2, Maciu 1 kei na 2, me wiliki tiko kina na ka e baleta na sucu nei Jisu. Kena tovolei me talanoataki, me vakamalumalumutaki kina na qaravi Kalou matanisiga. Ia, au sa nuinui tiko na yakavi nikua ni da na tu vata kei iratou na ivakatawa ni sipi, ni ratou rogoca ga na itukutuku, eratou sa lako vakatotolo sara me ratou lai raica na gone. Sa siga ni lako i lotu na siga ni mataka, me da lai qarava na noda Kalou. Baleta ni sa tiko o Jisu, sa na qai vakaibalebale na siga ni sucu ki na noda veivuvale, ki na noda bula vakayadudua, ki na noda vanua, ke sa tiko o Jisu. Sa vakanuinui na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. To all of you who are tuning in, please invite Jesus to be your guest this Christmas. Au sa nuitaka ni o ni na sureti Jisu na nona na siga ni sucu, me mai siga ni sucu vata kei keda. Koya na kauta mai. He will bring peace. He will bring joy to our homes, into our villages, into our community. Please invite Jesus this Christmas. Rogoci iratou mada na masu ga ena yakavi edaidai, na ika18 ni sere. Ni oti sa ratou sarava tale e dua na action chorus. Vinaka vakalevu. Vuravura reki ni sucu ko Jisu. Vakabula tale tiko ga vei kemudou na wasewase o Makoi, talatala qase, na italatala e Navosai, talatala e Lagilagi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu. Na nomudou Christmas Carol, kemudou sa na biu tiko na Mai TV ena Siga Tabu qo, ena 6 na kaloko ki na 7, ena noqu program ena Mai TV, sa na dou na lagalaga sere tiko kina ena Siga Tabu qo. Sa nuitaka ni dou na nanamaki tiko mai, Litia, kei kemudou kece na Coms, ena wasewase o Makoi, nomudou Christmas Carol na bogi, tou lai veitaba tiko yani kina masu ga, vinaka vakalevu na kena kauwaitaki, na kena nanumi, au sa nanuma me sa na biu na nomudou lagalaga sere, ni da tiko ga ena draki ni siga ni sucu, sa na biu na nomudou Christmas Carol ena Mai TV, ena 6 na kaloko ki na 7 na kaloko, nuitaka ni na sarasara tiko kina na wasewase ko Makoi. Vei kemuni ke saka na sema tiko mai, kemudou na ilakolaba, vinaka vakalevu, kemuni kece na veiwekani, da sa tiko rawa. Draki vinaka tu qo e Kuku. Draki vinaka, totoka. Levu tiko na uca e Lomaomacawa, yakavi nikua e draki vinaka. Ra dadabe tu ga ena tolo ni sala qo, ena mata ni vale ga e Kenani, o ira na vavakoso, ira na veiwekani, me ra mai sarava tiko na Christmas Carol, ka vakakina vei kemuni kece tale ga na sema tiko mai na veivanua duidui eso ena yakavi edaidai. Loma ni koro vakaturaga i Kuku, ni bula vinaka. Vakakina mai Mariba, sa vakabula tale tiko ga vei kemudou ena yakavi nikua. Action Chorus ka tarava vei iratou na gone, me ratou sa curu mai ena yakavi edaidai. Nuitaka ni da na vakasausau tiko vanua da tiko kina. Be joyful because we are here at the moment. It's Christmas Eve. So we must be joyful because our Lord Jesus Christ came into this world to save us from all our sins. Me da marau, da vakavinavinaka, da meke mada vei keda. Eda sega ni dau sere wale ga. Rawa ni da meke tale ga vua na Kalou. Vakasausau mada e kea, e rawa tale ga oya. E kaya na iVola Tabu, yes, we believe we can dance to the Lord. Rogoca vata na loloma ni Kalou. Rorogo mai, rorogo mai, sere mai lomalagi. Qiria mai, qiria mai, lali ni mamarau. Rorogo mai, rorogo mai, sere mai lomalagi. Qiria mai, qiria mai, lali ni mamarau. Rorogo mai, rorogo mai, sere mai lomalagi. Qiria mai, qiria mai, lali ni mamarau. Vinaka, da vakavinavinaka tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na sa yaco sara mai ena itikotiko i Kenani ena yakavi nikua, ena Christmas Carol oqo. Rorogo mai na sere mai lomalagi. Kila na gauna vata oqo dau voqa kina eso na mataqali sere, so tale na mataqali tune. A na tune cava o dau vakarorogo kina ena siga ni sucu? A tune vakalomalagi se tune vakavuravura? Na ilakolako au via vakadeitaka vei keda meda vakarorogo na tune vakalomalagi. Baleta na siga ni sucu e ka mai lomalagi, e sega ni ka vakaivuravura. Meda mai vakayacora tiko kina na veika vakavuravura e vuqa, kena marau kei na kena lasa. E sa veicalati sara ga kei na tekivu ni siga ni sucu taumada. Sega ni dua na ka vata eda cakava tu oqo a caka tu kina. Da kila tale ga ni sa gauna lalai sa caka tiko na lotu, mataka, siga levu, yakavi, vaka sara tu ga na Siga Tabu eda sa mai veisautaka. Sa caka tale kina eso na soqo. Vakacava meda sa rogo sere tu mada ga mai lomalagi? Baleta ena kauta mai na bula ki vei keda. Ia sa na qai vakatautaki ga vei keda, da via rogo sere mai lomalagi se rogo sere ga ni vuravura. Au sa nuitaka ena yakavi nikua, isa, au kerekere me bau nanumi o Jisu ni nona na siga ni sucu. Why do you celebrate Christmas? We must focus on Jesus, not to ourselves. No. Christmas is about Jesus. Let us focus on him. Kua ni da raici keda, sega ni dua na ka o keda. We celebrate because Jesus was born in Bethlehem. That's why we celebrate Christmas. To all our non-Fijian iTaukei speakers, we celebrate Christmas tomorrow because Jesus Christ was born in a manger in Bethlehem to save you and save me from all our sins. We are all sinners. The Bible says in Romans 3:23 that men are all sinners and fall short of the glory of God. Romans 6:23, for the wages of sin is death. Please, my brothers and sisters who do not understand Fijian iTaukei language, remember, you must receive Jesus. No one else in the whole world can save us from all our sins. No, my brothers, Indian brothers and sisters listening in tonight, no one else can save you. We are all sinners. Please, to be saved, you must believe and receive Jesus as your Savior. Koya sa sucu, koya sa mai mate, Jisu Karisito. Sa vinaka, da rogoca mada ena yakavi nikua na sere ka tarava vei iratou na masu ga, Ena loma ni vakanomodi. Loma ni vakanomodi. Da rogoci iratou mada ena sere ka tarava. Au nuitaka ni da taleitaka tiko na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, you are watching through live stream this evening. I hope you enjoy the lyrics and the tune of the hymns, the carol singing this evening. And we pray that the blessings of the Holy Spirit be with you tonight, wherever you are listening around the globe. sa sucu mai vei ira na neiyawa, ka kila na noda ivakavuvuli. Jisu nona turaga. Koro ko Peceliema, mocelutu tale ga. Mure ni vulagi kowe, me kacakitaka ga. Ni sa sucu mai vei ira na neiyawa, ka kila na noda ivakavuvuli. Jisu nona turaga. Veiyasana kece sara, mai matata mata ga. Lewe vica wale sara, digitaki ra kila. Ni sa sucu mai vei ira na neiyawa, ka kila na noda ivakavuvuli. Jisu nona turaga. Ni sa sucu mai vei ira na neiyawa, ka kila na noda ivakavuvuli. Jisu nona turaga. Vinaka, da vakavinavinaka tiko vei keda na sema tiko mai, ke vakarau ni vakasausau na vanua tiko kina. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi nikua ni sa sucu na noda iVakabula dina. Sucu noda iVakabula dina o Jisu Karisito. Koya e sucu mai Peceliema. Gone yalataki ga. Na tiko na Aisea 9:6, sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau ki vei koya na lewa, ena vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, a iVakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. 750 na yabaki me sucu o Jisu, vo e 750. Sa vola ko Aisea, na gone oqo e gone tagane, e soli mai me noda. Sa soli tale ga na yacana, sa kilai ni sa tagane. Duatani na gone oqo. Cila na kena kalokalo. Sa qai mai vakadeitaki vei Josefa, sa nanuma o Josefa me sa biu tavuni, baleta ni qai lesu mai sa rogo na bukete nei Meri, sa bukete o Meri, sa nanuma o Josefa me biuti koya, me rau sa veibiu tale. Sa kua ni rau vakamau, ena lomaloma ni bogi ni sa moce o Josefa, qai raica na tadra, ena Maciu 1:21, Ia ena vakasucuma o koya e dua na gone tagane. Dua tale na gone tagane. Rogoca, tukuna tale vei Josefa. Ia o iko mo vakayacani koya ko Jisu. Vakayacani koya ko Jisu. Ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Jesus Christ to save, he came to this world to save us from all our sins. Na ivalavala ca e sega tale ni dua na sala meda na lako tani mai kina. Without Jesus, there is no cleansing of sins. Without Jesus. Noda ivalavala ca ena tu vei keda ka tawamudu. Ia na nona yaco mai na gone oqo, sa rawa ni mai sereki keda meda vakabulai mai na noda ivalavala ca. Sere ka tarava. Vanua beci koya. Tou laga tale vei keda ni bera ni dua tale na nodatou action chorus na gone ena yakavi edaidai. Vanua beci. Vanua beci, vanua lolovira mai sucu kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Savasava, e Vanua beci koya, vanua beci koya. Luke 2, tikina e 6 ki na 7, ia ni rau sa tiko mai kea, sa yaco na nona siga me vakasucu kina. A sa vakasucuma na nona ulumatua na gone tagane, sa viviraka vua na isulu ni gone, ka vakadavora ena nodra tikina na manumanu, ni sa sega na tiki ni bure me nodratou. Sa nuitaka ni da na sega ni vagolea tani na gone oqo ena siga ni sucu ni mataka. Eda na sureti koya mai me kakua ni vakataka na itaukei ni bure vulagi. Sa sega ni raica o koya na kunekune nei Meri, sa vakatala ga ki na vale ni manumanu. De rairai lala tu nona vale, ia rairai so na ka sa vakasinaita na nona bula. Na nona ilavo beka, ka ni marau, sa mani biliga kina na tina ni gone oqo ki na vale ni manumanu. Kemuni na veiwekani, de rairai sa sega tiko na tikina nei Jisu ena nodaru bula. Sa nuitaka ni da na ciqomi koya. Sa sega tale na sala me da dro tani kina mai na leqa levu ena gauna oqo. Ia na Aisea 9:1. Na vola, na vakavakadewa makawa e sega ni tiko kina ya. Vakavakadewa vou oqo e vola sara ga ya. Sa sega tale na sala eda na dro rawa kina ena leqa levu oqo. There is no other way for us to escape from all these troubles. Sa tukuna na iVola Tabu, vakavo ga, Jisu Karisito ga, the only way outside. The only exodus is Jesus Christ. Jisu ga. Vakabula sara tiko i Idia, Marica mai Idia, vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka vakalevu ni oni kaya tiko mai, loud and clear from India. Marica, vakanuinui vinaka tiko yani qo e Kuku, na koro o Kuku, tikotiko e Kenani, tikotiko noqu tikotiko e Kenani. Live stream na la carol singing. Ka vaka kina mai Jamaica, Tawake kei na vuvale, dou sema tiko mai Jamaica ena mataka nikua, ena yakavi edaidai, vinaka vakalevu sara. Vakakina vei kemudou mai na veitolo ni nuku, katakata mai Sinai, Lepanoni, dou bula vinaka. Wise kei na nomudou matavuvale, a Tutua kei na nomuni matavuvale mai Lepanoni, vinaka vakalevu. Sema mai Jim, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Noda nanamaki tu ena siga ni sucu, ena siga ni mataka. Au sa sureti iratou na makubuqu me ratou gole tale mai na nodratou action chorus ka tarava. Da vakavinavinaka vei iratou. Qo ratou kece na makubuqu sa yali tale tiko e tini vakacaca. Da vakavinavinaka tiko ni sa levu na noda kawa sa yalataka tiko o Jisu vei Eparama, vei ira kece era vakabauta. Da vakavinavinaka. Once upon a time, in a tiny little town called Bethlehem, the house of bread, Jesus was born. Let's celebrate, Kuku. Let's celebrate. Let's celebrate Joy to the World, Jesus Reigns. Io, koya ga na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, na Kalou ni kalou, koya e lewa na ka kece ga. Ena vakatau ki vei koya na lewa. The kingdom will be on his shoulders. Koya e tukuna tiko qo o Aisea na parofita. Ena cuva kece na veimatanitu e vuravura, ena qai tucake ga ka vakarewa ga na drotini ni matanitu nei Jisu Karisito. Sa vinaka, da sa na vakarorogo tale e rua na sere, dua tale na action chorus, sa na tini tale na Christmas carol na yakavi nikua. Vei keda na tiko mai vale, vei keda na sema tiko mai ena veiyasai vuravura, vei kemuni na sa tiko rawa tiko ena mata ni tikotiko qo e Kenani, bau lululu mada ga vei koya toka e yasamu qori. Let's celebrate, let's celebrate the birth of Jesus Christ. Sureti iratou mada na vuvale na masu ga. Da vakavinavinaka ni tou sega ni cegu. Tou sa qai kele ga mai na mataka ni Moniti mai Vanua Levu, lai macawa dua kina. Tou wavoki tu ina veiyasai Viti na loma ni yabaki, ratou tu sara tu vula dua mai Rotuma. Tou lai vula dua tu mai na Ovalau, Lomaiviti. Tou a tiko vei ira tu na wasewase ni Idia, vei ira na wekada na Idia, na macawa rua sa oti. Lesu ga mai, lako sara i Vanua Levu. Vakavinavinaka ni tou sa tiko tale tiko qo, vei kemuni na supporters, MCIF Evangelism Support Group. Au sa vakavinavinaka tiko, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Nomuni dau tokona tiko mai na cakacaka ni veivakalotutaki. Vei kemuni na vakaiyautaka tiko mai, vei kemuni na masu tiko mai. Vinaka vakalevu, sa ya oti vakarau sa cava oqo na vitu na yabaki ni veiqaravi. Sa vakarau vakanamata yani, matai ni siga, lai tekivu na veiqaravi oqo mai Australia. Lai macawa rua na veivakalotutaki mai Australia. Da vakavinavinaka vei kemuni na MCF Evangelism Support Group, nomuni sema tu mai ena veigauna ena masu kei na live stream. Ni bati sema tu mai na yakavi nikua. Rogoci iratou tale mada na masu ga ni seretaka. Ni seretaka me kilai e vuravura kece ga, e tukutuku ni marau sa sucu ko Jisu. Ni seretaka me kilai e vuravura kece ga, e tukutuku ni marau sa sucu ko Jisu. Ni seretaka me kilai e vuravura kece ga, e tukutuku ni marau sa sucu ko Jisu. Jisu. Agilosi mai lagi, ni seretaka me kilai, era seretaka tu, ni seretaka me kilai, sa loloma na Kalou, sa veivinakati mai, vuravura kece ga, ni sucu ko Jisu. Ni seretaka me kilai, e vuravura kece ga, na itukutuku ni marau, sa sucu ko Jisu. Ni seretaka me kilai, e vuravura kece ga, na itukutuku ni marau, sa sucu ko Jisu. Sa soli na Kalou, ni seretaka me kilai, na Luve na luaga, ni seretaka me kilai, na iVakabula ga, tabalaka me voqa, rarama kece ga, ni sucu ko Jisu. Ni sere. Aleluya. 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 Sa sucu ko Jisu. Ni sere. Ni seretaka me kilai, e vuravura kece ga, na itukutuku ni marau, sa sucu ko Jisu. Sa sucu. Ni seretaka me kilai, e vuravura kece ga, na itukutuku ni marau, sa sucu ko Jisu. Sucu ko Jisu. Ni seretaka ena marau, ni sa sucu ko Jisu, na Tui ni sautu. Haleluya! Vakavinavinaka, sa sucu o Jisu, sa kaburaki, kacivaki tiko qo e kuku vei keda kece. To all our Indian brothers and sisters, Christ was born in Bethlehem. Please remember, you have to believe in Jesus. You have to believe in Jesus. Without Jesus, there is no other hope for us to cleanse ourselves from our sins, and we will end up in hell. Please, my Indian brothers, believe in Jesus for us to go together to heaven and inherit everlasting life. Believe that Christ came into this world. He was born in Bethlehem to die on the cross, to shed his precious blood for us to be saved from all our sins. Sa vinaka, na sere ka tarava, Vale Beci. Sa otioti ga, na oti ga na sere oqo, sa na iotioti na nodratou meke na makubuqu, ka qai dua tale na sere, sa na tini kina na Christmas Carol na bogi nikua. Au dabe toka ga, au vakanananu toka, 2017 na otioti noqu yabaki kuku. Meu sa lesi i Vatukarasa, na wasewase o Bau. Siga ni sucu na 2017, keitou sa moce ena vale qo. Sa keitou volia na vale qo, keitou sa mai moce kina 2017. Qai siga ni sucu keitou sa moce tiko i ke. Sa biu ga mai na vale cakacaka, keitou mai moce toka i ke ena 2017. Viavia rauta e walu na yabaki qo. Au vakasamataka tiko ya, keitou sa qai Christmas Carol rawa ena yabaki qo. Na nona veivakauqeti na Kalou sa nanuma keitou sa Christmas Carol e Kenani ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka tiko kina. Totoka na draki e soli na bogi nikua, vakasausau mada vua na Kalou. Kemuni na sema tiko mai live stream. Totoka sara tu ga qo na draki, soli tu na kena draki ni seresere. Ni na oti ga qo, viavia 8 na kaloko, vei kemuni e Kuku, eratou sa na wavoki tiko yani kina na matasere ni valenilotu e Kuku, mera na seresere tale ga yani vei kemuni ena kena talanoataki tiko ga na itukutuku ni siga ni sucu, me rawa ni vakadeitaki vei keda. E sega ni siga ni mateni, sega ni siga ni marau vakavanua, e sega. Siga ni sucu, meda qarava, rokova, doka kina na Kalou o Jisu Karisito. Sa vinaka, Da rogoca mada na sere ka tarava, Vale Beci. Ni oti sa na gole mai na nodratou action chorus, otioti tale ga ni action chorus vei iratou na gone. Io, na sucu nei Jisu sa baleti keda na tamata kece ga. Koya ga e tamata. Vakabauta mada ga se sega. O lotu tiko se sega. Ke o tamata, na sucu nei Jisu sa baleti iko oti tu. Mai vakabauti koya se sega, na sucu nei Jisu sa baleti iko. Levu vei keda era sega soti ni kauwaitaka na sucu. Era qai dau lai kauwaitaka na mate. Na wekaqu, ena sega ni rawa na mate ke sega na sucu. Sega ni rawa ni dua e lai mate kevaka e sega ni sucu. Ena sucu mai dua, ena qai mai mate. Ke bale rau tautauvata vinaka ga na sucu kei na mate. Da vakananumi Jisu, bibi tale ga meda vakananuma na nona lia tamata mai ki vuravura. Baleta kevaka e sega na sucu, ena sega ni rawa ni lai mate mai Kalivari na kauveilatai. Ia, sa na saravi iratou na action chorus, otioti na nodratou action chorus na gone ena yakavi nikua. Dou curu mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na viewers ni sema tiko mai. Sa lewe levu sara ni sema tiko mai ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu. Vei kemuni na sema tiko mai valenibula. Keimami sa vakanuinui vinaka tiko yani e Kuku, ena valenilotu i Lagilagi e Kuku, vakakina na gone turaga na Vunivalu, e Nailogolaba, na Tui Kuku. Keimami sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni e valenibula, e vale ni veivakadodonutaki e 15 ena noda vanua lomani ko Viti. Sa keimami vakanuinui vinaka tiko yani ena siga ni sucu sa tu e matada. Kemuni na dau ni veiqaravi, na vuniwai, na nasi, na ovisa ni vale ni veivakadodonutaki. Au sa vakanuinui vinaka tiko ena yakavi nikua. Vakarau mai cava tiko na lagalaga sere ena yakavi edaidai. Da saravi iratou tale mada na gone ena yakavi nikua. Haleluya! A tadu mai na Tui ni tui, na Turaga. Wekaqu, dodonu o keda na kai Viti kece meda sa vakabauti Jisu. Qai dua e sega tiko na gauna oqo, au sa sega ni kila rawa. Meda vakabauti Jisu, ni o Jisu mai vakabula na noda vanua. Na tadu mai ni kosipeli ena imatai ni gauna, 12 ni Okotova, 1835. Mai Tagiapusi, mai Tubou, mai Lakeba, mai Lau. Jisu a tadu dina mai. Otioti ni sere, oti ga oqo, sa na dua na noqu masu. Ni oti na masu, ratou na qai lagata vei keda na Christmas well wishes, na vuvale, ki vei keda na tiko oqo, kemuni na vakarorogo tiko mai na live stream ena yakavi nikua. Sa keitou vakanuinui vinaka tiko. ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni mai veitokoni ena vuku ni Christmas Carol na bogi nikua. Au lesuva tale, matai ni Siga ni Sucu na 336 AD, after death. Sa yaco mai qo 2025. 336 ya. Matai ni Siga ni Sucu, e dua na ka era vakabibitaka qo na Christmas Carol. Baleta me ra talanoataka kina na itukutuku ni sucu nei Jisu. Ni a sega tu ni kilai vakamatata, ratou qai via counter-taka kina na nodra dau solevutaka tiko na gauna ya na kena vakananumi na Kalou matanisiga, the rebirth of the sun god. Koya au vinakata meu valuta tiko na yabaki qo, me vakamalumalumutaki kina eso na ile ni tukuni ni cala na vakananumi qo. E sega ni siga dina a sucu kina o Jisu na mataka 25 ni siga. But Christmas is not about the date. It's about Christ Jesus, our Savior. Na Siga ni Sucu e sega ni baleta na siga. E baleta na sucu nei Jisu. Na noda raici Jisu, focus on Jesus. Nuitaka ni sa na matata vei Viti. Baleta sa vaka e biligi laivi tiko. So era sa kaya, so na soqosoqo lotu, sega ni dodonu. Qori nodra soqoni na tawa lotu vaKarisito. Ia au sa via tukuna tiko qo, meu valuta na veika sa vunautaki tiko qo. Era a vakaduria na lotu vaKarisito. Sega ena inaki me baleta ni tukuni tiko ni lewa o Constantine. No. It's about the Christian people. Me ra via vakamalumalumutaka. To conquer that belief, that faith, that doctrine about the sun god. Me vakamalumalumutaka. Era qai bulia kina qo Christmas Carol, na lotu, na veisiko. To show the generosity of God. Me ra vakaraitaka na loloma ni Kalou vei Jisu. Era qai dau sikovi ira na yada, dravudravua, na malumalumu. O Viti sa mai vukica me siga ni soqo, siga ni marau, siga ni kau mata ni gone, siga ni solevu. E sega ni o koya. O keda da sega ni tekivu na Siga ni Sucu. O ratou mai Roma, na lotu vaKarisito mai kea. Qo na kena ituvatuva. Lotu ni yakavi na 12, lotu na mataka lailai. Era qai dau wili Vola Tabu tu, era masumasu ena Siga ni Sucu. Ka ra veisiko kei na lagalaga sere, Christmas Carol. Eda taura ga eso, ka da laiva eso, ka da sa bulia sara me dua na siga ni noda marau o keda vakavuravura. Au nuitaka Christmas Carol qo e Kenani, ena vanua o Kuku, sa na vukei keda meda raica na rarama ni Siga ni Sucu dina, ka nanumi ena imatai ni gauna, me vaka oqo na kena ivalavala. Ka sucu o Jisu, e a caka ga na vunau kei na sere vei ira lako mai lomalagi. Me ra mai vunau ka ra mai sere, sa caka na lotu ena sucu nei Jisu. Otioti ni sere totoka, qai vakaciri loloma. Kemuni sa neimami Kalou, mai cava na lagalaga sere ena bogi nikua. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Na vakalevu na draki, na vakalevu na nodra yaco mai na veiwekani. Na vakalevu vei ira era vakarogo tiko ga mai, mai vale, vakakina vei ira sema mai na live stream ena bogi nikua. Sa cabora na nodra bula. Sa nuitaka ni keimami na yacova ena siga ni sucu ni mataka na marau, keimami na marautaka ni keimami sa vakabulai. Sa sereki, sa galala mai na ivesu na ivau. Keimami sa rawata na bula vou vata kei Jisu Karisito. Sa na tadu ka lia tamata e neimami bula ena siga ni mataka. Ni qai vakalougatataka na siga ni sucu ni mataka na vanua vakaturaga o Nailawagalaba. Gone turaga na Tui Kuku na Vunivalu, masi ni vanua, na lewe ni vanua vakaturaga, turaga na italatala, na lewe ni lotu. Ni qai vakalougatataki ira na Kalou. Kalou cecere, o ira sotava tu na leqa, na dredre ni bula, ni qai solia vei ira na vakacegu ena siga nikua, na neimami Kalou levu. So era tauvimate, na yaca i Jisu, koya na gone ka lia tamata mai Peceliema, na ra vouvou ni Peceliema, qai yaco na bula ena yakavi nikua. Rogoca neimami masu. Sa cavuti na masu ena yaca i Jisu, kerei na nomuni loloma. Loloma i Jisu, vakacegu, veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa neimami vata edaidai na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu ki na yabaki vou. Marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu ki na yabaki vou. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas to you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Well wishes for our Christmas tomorrow. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas to you. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei kemuni na tiko rawa ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara. Busena na yaco mai kei kemudou na vuvale, kemuni kece cauravou, na goneyalewa, kemuni kece na lewe ni vanua ni yaco tiko mai ena yakavi nikua, cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi oqo. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai, sema tiko mai ena yakavi nikua. Ena lagalaga sere na Christmas carol ena yakavi oqo. Sa vakavinavinaka tale tiko ga ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na veivakabauti me qarava tiko na vuvale cakacaka ni veivakalotutaki. Vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni kece na MCIF Evangelism Support Group, ni sema tiko mai ena veigauna kece. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na davo koto mai valenibula, sema tiko mai, vaka kina vei kemuni tiko e vale ni veivakadonudonutaki. Au cavuta tiko na vakavinavinaka ena yakavi nikua. Sa keitou masu tiko ga ni vakanuinui vinaka ni na kalougata na siga ni sucu sa tiko e matada. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu. Veimama ni 4, ni davo tiko ga mai vale, ia na voqa tiko yani. Keitou a tiko mai na moli ena yabaki sa oti, gauna vata oqo. Au